Tshav kub loj loj, ces pliag kom tshav ntog yuav mus luaj vaj. Paj nyob tsev ne. Me Paj, ua tsi na? Me Paj, ntu no koj ua dab tsi xwb cas tsis pom koj tuaj ntawm kuv li na? Me ntxawm, kuv los nyob tsev xwb os. Ib ntus no hauj lwm ntau tsis khoom tuaj ntawm koj li es koj ua dab tsi xwb no? Ua yog kuv ces hais tsis nyob thiab xwb mas Me Paj. Koj khwv nyiaj cas siv xwb na, tsis paub khwv nyiaj tsis muaj nyiaj siv li os. Ua yog kuv los hais tsis paub khwv nyiaj thiab mog, niaj hnub nyob no xwb yuav muaj nyiaj siv na, es koj ne ho puas paub khwv nyiaj cas thiab no? Ho yog kuv ces haj yam tsis paub khwv nyiaj li cas siv li os. Tab sis mas Me Paj, nej cov muaj txiv yam li nej ko es txawm tias yus tsis paub khwv los yus tus txiv tseem ib nyuag txawj khwv nyiaj ces nim no nws tseem khwv tau los rau nej siv os. Zoo peb ces yus ib leeg xwb ces tsis paub khwv nyiaj, tsis muaj twg muaj nyiaj yus siv mas nyuaj tshaj li os. Ua yog me ntxawm, peb tej txiv nyiam paub khwv nyiaj na, peb tej txiv tseem tos peb xwb na. Ua yog koj mas kav tsij nyob ib leeg koj xwb zoo dua. Ho yog hais tsis koj na, Me Paj, nyob ib leeg no mas haj yam nyuaj siab li os. Cov muaj neej yam li nej ko es muaj tus txij tus nkawm yam nej ko es yuav mus khwv nyiaj los ob leeg mus, nyob los ob leeg nyob, ua dab tsi los ob leeg ua mas thiaj yooj yim mus. Ho yog me ntxawm, peb tej txiv txawj khwv khwv nyiaj qhov twg na, yus txiv me nyuam yaus xwb, hais tsis koj tos kuv, kuv tos koj ces yuav muaj nyiaj qhov twg siv na? Ua yog mas yog Me Paj yog, koj niag txiv me nyuam yaus yog twb tsis yog tias ib tug txiv nim no laus taws txawj khwv nyiaj thiab yom, me nyuam tub me nyuam ntxhais sib yuav ib yam li koj thiab koj niag txiv xwb ces yeej yog li koj hais thiab mas, yus los yus tos lawv, lawv los lawv tos yus, yeej tsis muaj tus ntaus thawj hlau ua ntej li yom Me Paj yom. Hais tsis mas kuv niag txiv me nyuam yaus ib yam kuv xwb yeej tsis txawj mus khwv nyiaj kuv siv li os. Ua yog mas Me Paj, ua yog cov niag txiv me nyuam yaus ib yam li koj tus ntawd na yeej tsis txawj khwv nyiaj yus siv li os Me Paj. Yus txiv mas tsum mus yuav tus nim no kom laus tshaj yus na, muaj neeg tshaj yus na, muaj laj lim tswv yim khwv nyiaj rau yus siv mas thiaj li yom. Kuv tsis nco qab txog, kuv nim xav tias nej tau txiv ces ntshe nej cov txiv khwv nyiaj nej siv na, ntshe nej tseem khwv nej cov txiv siv xwb yom Me Paj yom. Hais tsis mas peb tej txiv me nyuam yaus li peb xwb, kuv los tos nws los tos kuv ces tsis txawj khwv nyiaj kuv siv mas nyuaj siab tshaj. Hais tsis yom, kuv nim xav tias ntshe nej tau txiv khwv nyiaj nej siv na has ntuj yom. Kav liam mas cov niag txiv zoo koj niag ces xyov los xyov puas txog twg li kuv xav na yom. Ntawd mas Me Paj ces kuv mus saib paj ntaub tim Maiv Nkaj lawm thiab, es koj tuaj saib kuv thiab na. Es txhob khwv heev thiab. Li ntawd kuv mus tsev os. Yog yam me ntxawm hais os, cas yus txiv yus me nyuam yaus yam yus xwb lauj. Cas tsis yuav kiv ib tug laus taws kom txawj khwv nyiaj yus siv thiab ntuj, cas mus khuv xim tag no li os. Niam tub, niam tub, koj puas nyob tsev os? Nyob koj mas, koj tuaj los? Tuaj, koj ua tsi na? Nyob tsev xwb as, Me Nkaj koj tuaj mus dab tsi na? Niam tub, kuv nqa tau paj ntaub tuaj rau koj saib seb koj puas nyiam, ces xav koj nyiam Hmoob hnav na ha. Ua li ntawd los ces zaum li saib. Ho, muab saib seb puas zoo nkauj. Ua zoo nkauj tiag li os, ib tug li cas na Me Nkaj? Os, tus paj ntaub ko 120,000, yog nyiam yuav pab kuv yuav xav koj nyiam Hmoob hnav mas zoo nkauj heev ho. Kuv nyiam kawg li os Me Nkaj, koj puas kam lus me ntsis na, kim dhau na. Os, ntawm koj ces lus tshaj plaws li ho, koj nyiam pem tab laj ces tsis laib li lauj. Twb yog ib yog phooj ywg kuv thiaj li muag tus nqi phooj ywg rau koj xwb no. Kuv nyiam dhau ces lus kiag rau kuv xwb na. Lus kiag li os, lus tsis tau tus nqi phooj ywg zog li na. Koj tias koj pab ua tsi no? Ua yog tsis pab, tshav ntuj ntaug ces twb pab nthuav vaj na. Vaj nyob xwb, koj mam nthuav koj, kuv mus sib pliag kuv mam los. Ub, Me Paj, ces nej tej txiv coj li ntawd na? Xyov tej txiv no tsis paub hais li thiab. Ub, Me Paj, kuv saib koj niag txiv no xyov puas txawj khwv nyiaj koj siv os. Ua yog nyiam txawj khwv nyiaj rau kuv siv na, txiv twb tsis txawj khwv nyiaj thiab kom koj lus koj tus paj ntaub no rau kuv mog. Me Paj, ces koj yuav txiv yuav ib co me nyuam yaus na. Yuav txiv mas yuav tsum yuav cov laus taws mas thiaj txawj khwv nyiaj siv os. Tsis paub hais li os. Kuv tseem hais li koj tiag, cas tsis mus yuav tus kom laus taws paub khwv nyiaj siv os, kuv xim tiag tiag li os. Zoo tshaj ces txhob yuav cov nyuag hluas ntawd xwb Me Paj. Yuav cov kom laus taws mas ua neej mas thiaj li zoo, thiaj txawj khwv nyiaj siv. Es koj puas yuav kuv tus paj ntaub na? Koj twb tsis kam lus rau kuv ces kav liam tsis o, koj mam li coj mus muag rau lwm tus es lawv muab txog nqi koj. Ua li mas koj muab tsis txhob nqe rau kuv ces kav liam, kuv mus tsev os. Maiv Koj tuaj. Ub, cas niag tub tseem pem ua si ne, tsis nrog kuv nthuav vaj ib leeg xwb nkees dhau. Koj cas npawg Kaub? Tuaj npawg, es koj ua tsi? Kuv tsheb pheej nrov nrov, kho tsheb xwb, es koj tuaj mus ua tsi? Kuv laj laj nyob lam tuaj nrog koj tham ua si xwb, es ntu no koj ua tsi xwb? Kuv nyob xwb ntu no, nej cov yuav poj niam tag, khwv nyiaj cas siv thiab thaub? Peb tsis muaj chaw khwv nyiaj, niaj hnub nyob xwb ces yuav poj niam nyuaj tiag tiag. Xav kom tam sim zoo koj xwb nyob tib leeg xwb thiab. Nej cov yuav poj niam ua ntej, xav ntshe poj niam txawj khwv nyiaj nej siv nej tsis nyuaj siab no, nej tseem hais nej thiab. Npawg Kaub, yuav tau poj niam los ces nyuaj siab tiag tiag. Txhob maj yuav thiab, kav tsij nyob li koj ib ntu tso, kuv ntshe yuav txhaum xwb. Ub, yog mas me tub, yus nyob yus ib leeg mas xab duaj xab npais tshaj, yuav khwv tau nyiaj npaum cas los yus tib leeg siv. Yuav poj niam, poj niam tsuas yuav khaub peb ntha lauj, yuav khaub ncaws lauj, ces yus khwv tsis koob li. Yus nyob yus ib leeg xab duaj xab npais tshaj. Yog kawg npawg, zoo tshaj mas txhob mus lob tau xwb. Poj niam no los txog tsis txawj khwv nyiaj li, niaj hnub nyob yuav khoom rau no xwb, nyuaj siab dhau. Kuv ces nyob nyob tsis muaj lwm ua ces nyuaj siab dhau. Ub, npawg tub, koj yuav koj tsis mus yuav cov poj niam muaj lwm ua thiaj txawj khwv nyiaj rau yus siv. Koj mus yuav tib tug niag tos yus ntej yus tsis txawj thiab ces ob leeg nyob sib zov thiab. Yog kuv, kuv pais yuav tus txawj kom kuv thiaj zoo tom ntej no yog. Yog mas, ua cas thaum ntawd kuv tsis yuav tus muaj hauj lwm ua tiag. Nyuaj no koj puas pom cov muaj hauj lwm twg coj mus tham? Ua npawg tub, kuv xav mas koj tsis muaj hauj lwm ua, koj tus poj niam tsis muaj hauj lwm ua ces neb ces kawg sib nrauj no xwb. Yog koj ua ib yam kuv hais, koj nrauj koj poj niam kuv mam coj koj mus tham cov muaj hauj lwm ua, ua kas, ua hauj lwm hoob kas hoob kos xwb os, wb mam mus tham cov ntawd. Yog npawg Kaub, kuv tsis muaj hauj lwm ua, kuv poj niam tsis muaj hauj lwm ua ces ntshe kawg nrauj xwb, mus tsis tau li no. Yog npawg tub, cov poj niam, yam koj poj niam tsis muaj hauj lwm ua ces nrauj kiag, nrauj los ces wb mam mus nrhiav tus tshiab thiab ntog tsuab tau peb tug cov ntawd na. Li ntawd, kuv nrad mus tsev. Zaum tuaj mas nrauj koj poj niam tag mam tuaj kuv mam coj koj pais, tsis tau nrauj ces pawg koj poj niam wb cav tag lauj. Txhob ntshai, kuv mus nrauj, mas no kuv npaj tsaus txhij ces lawv npaj kuv npaj txhij tuaj mam mus. Nrauj tag nrho ces tuaj ces kuv coj pais tham cov koj ua hauj lwm xwb li. Li ntawd npawg, nrad mus tsev na. Pais koj tuaj. Ub, yog npawg tub no yuav poj niam ntxov khib kuv ne. Npawg tub tuaj no kuv mam ntxias kom yog neeg tawg kiag ntag lauj. Koj tab tsis los? Mus ua si los xwb, es koj twb mus luaj vaj los? Cas tau mus na, tshav kub li kub koj tsis nrog kuv pais, kuv cas pais, ib chim koj los ces wb mam pais. Koj nyob tsev xwb tseem tsis mus ua thiab, es koj ua tsi koj tsis mus ua? Ho yog koj hais tsis koj kuv, koj paub tias tshav kub li kub na, koj los kuj nyob kuv los kuj nyob thiab na, ces kuv kuj tsis mus. Cas koj ua ib tug poj niam nyob es tseev kom kuv nrog koj mus tas li koj thiaj ua xwb los? Yog tias hnub twg tsis muaj kuv es kuv mus kev deb es koj ua cas? Yog koj mus kev deb ces kuv kuj mus nyob tos kuv niam xwb, kom kuv niam ua mov kuv noj xwb a. Poj niam dab tsi hais tsis tau li, tsa tseem nyob twj ywm yom, hais ces npav mus niam tais kuv tsis muab ntaus xwb. Li no. Ua, niag tub na, nyiaj los tsis txawj khwv siv, dab tsi tsis muab rau yus na, tseem muab kuv ntaus thiab. Ub, yog li Maiv Nkaj thiab Maiv Ntxawm nkawd hais na los, tseem muab zaum ob mas tsis yuav kiag. Ub, yog li Maiv Nkaj thiab Maiv Ntxawm nkawd hais, ntshe kuv muab tub nrauj kiag pov tseg thaum kuv tseem ua hluas no na, uas yuav kiag tus txiv laus tawv txawj khwv nyiaj kuv siv yog no los. Koj mus ua tsi koj niam? Tub, hnub no kuv pais khwv nyiaj, koj xav nyob tsev koj sib nyob na, kuv mus khwv nyiaj siv os. Cas koj hais dag na, ntshe hnub ntuj los nag ua cas koj mus khwv nyiaj koj niam. Los nag tsis los nag los koj sib nyob twj ywm tsev na, es kuv mus khwv nyiaj koj siv os. Os, tsis pub mus koj niam, ib tug poj niam mus khwv nyiaj ntshe cuag tsis muaj txiv as, kuv muaj kuv mam khwv wb. Li ntawd xwb mas kuv mus khwv nyiaj kuv siv es koj kav tsij nyob. Tsis pub mus koj niam. Mus los, koj xav paub qhov tseeb kuv mam qhia koj saib mus na, kuv mam qhia koj. Tsis no qhia os. Qhov kuv yuav mus no ces kuv twb tsis yuav koj mas thiaj yuav mus mas. Koj niam, cas koj coj txawv los kuv tsis tau cas koj sav. Mus los na. Koj tsis tau cem kuv ces no hnub ib koj ntaus kuv ne koj twb hais rau kuv tias kuv mas yog ib tug poj niam tsis txawj khwv nyiaj ne ces kuv mus os. Koj niam, txhob hais kuv. Ua, kuv yog ntau xwb tseem ua ntawd thiab ne. Ua, kav liam, nws mus nws, tsis tshuav tus npawg Kaub mam coj mus tham tus kom zoo sab ntawd, kav liam haj zoo. Me tub, cas tsis pom nyab nyab ne? Niam, koj twb mus hauj lwm los los? Nyab khiav niam. Ua me tub, ua cas nyab khiav, yog neb ua li cas na? Niam, koj nyab tias kuv tsis txawj khwv nyiaj no, koj nyab cia li khiav pais xwb, kuv twb tsis tau cas rau thiab. Ntuj me tub, twb tsis rau siab khwv nyiaj ib hnub mus ua si nkaus xwb tau kua nyab khiav na. Tsis los noj mov mus tos nyab los tsev na. Niam, tsis tau, nyab nws hais tias kuv tsis txawj khwv nyiaj, nws tsis mus nws. Kuv tus npawg Kaub twb coj kuv mus tham ib co poj niam ua hauj lwm niam, thaum kuv ho cia nws mus nws kuv tsis cheem thiab los haj zoo niam, nws mus kuv twb los txog kuv xav tias kuv muab nws nrauj tab sis nws mus nws haj zoo niam. Kuv tus npawg Kaub twb coj kuv mus tham ib co muaj nyiaj niam. Ntuj me tub, nyab los nyab mloog nyab cov phooj ywg hais, koj los koj mloog koj cov phooj ywg hais. Es neb ua neej neb ua no ces kav tsij ua mas, tsis ua neb seb txog twg seb neb ho yuav zoo li cas os. Kuv ces kuv tsis pom qab hais li, hais koj los zoo li koj ho hais nyab zoo li nyab ces nyias txom nyias ntse nyias ces kav liam neb na, kuv tsis hais nej na. Niam, thaum peb hauv ntawd nyias laus nyias ces nws yuav mus twg nws mus nws niam, nej yuav laus tsis paub dab tsi, nej nyob nej xwb qw. Ua ntawd mas, tub los tub ntse nyab nyab ntse ces kav liam nej, kuv tsis hais li na, nej tib neeg zoo cas los kav liam, nyuaj siab rau nej thiaj hais xwb. Nyuaj siab tsis niam, tam sim no kuv yeej kaj siab lug xwb os, mus kiag xwb kuv luag ntxhi xwb niam.